Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Ya, kampeni anatseka. Koma tili pano kuvote kuteteza. Kuteteza voti yathu. Ya, kuteteza voti yathu. Ndipo zoteteza voti yathu palibenso munthu amene angatitsutse. Chifukwa umenewo ndi ufulu wathu titeteze voti yathuyo. Eh. Zachinyengo ife sitikuzitani kodi sitikuzifuna. Chigawo chapakati mwasiyasiya ndalama mwa mafumu kumakawauza kuti anthu akamakavota amene muja azikajambula kovotera kaja. Ma monitors tiyeni maso maso kwambiri mmene muja momoja mmene akukachonga muja angopitiramo zokachonga kachene ka ballot paper koma osati azikajambula ayi. Mukankayikira kuti wajambula muoneni ameneyoyo. Eh, ndi ufulu kuti muli pamenepopo kuti muteteze mavoti achipani chanu komanso kuteteza mavoti achipani chanu mukutetezanso mavoti a dziko linolo. Nthawi yonena kuti anthu amenye kampeni anapasidwa, amenya kampeni pakana MEC yatseka chani kuti yatseka kampeni nde lero nkumanga namuzungulira abe kumapitiriza makaphunzitsa anthu kuti azikajambula kovoterako akakuvoterani kapena akadinda ajambule mwachinsinsi mmene muja muzikaonesesa ma monitors. Gemu ya akanika yakulira iyi, gemu iyi ndi yayikulu, yapita kale. Mwayi anali nawo 5 years ali pa mpando, 5 years ali pa mpando, alephera kuwapangira anthu zabwino. Lero ndikumakhala ndi masamu obera, kuberako ndiye kuzikayikirako. Oyambirira kuti muzindikire kuti amene inu mmasapota, amene mmasapota Chikangawa, Chikangawani, kuti ngati akuyamba kuzikayikira umakapereka ndalama mwa mafumu kunena kuti munthu akapita m'ballot ijeni mu box mujamo mukampasa ballot paper ija azikajambula mmene mujamo, ndikuti anu umene koko ife sitiopatu, ife ndiye sitiopa, tidakang'alula pa dziko pompano, tidakang'alula pa platform inoyo. Ife sitingasekerere za usiru kumanena kuti tikukuonani mukuzungulira mmuzi kumankana mumaphunzitsa anthu kunena kuti azikajambula mmene mujamo, ndiye ife tingokhala pe tisalankhule ayi. Kuno ndi ku Malawi, kuti ngati pakhazikitsidwa zisankho izizi, anthu afuna asankhe mtsogoleri wa kumtima kwawo oti alamulire, osati amasacheni munthu asankhidwe chifukwa chakubera tindalamaso tomweto tomwe mwasiyasiya mwa mafumu tomwe atitenga pa 5 years iyi kuwabera Amalawi, misonkho ya Amalawi omweyo. Ndiye mufunanso misonkho ya Amalawi omweyo mwapomboneze nayonso Amalawi omweyo. Oyi guys, osakavota chifukwa wina aja akupasani ndalama, palibe. Tivote kunena kuti mdziko munomo mukhale mtendere, mdziko munomo vuto la forex ithe, dziko munomo vuto la njala ilili lilani kuti lithe, mafuta azipezeka mdziko munomo, anthu azipanga exercise maufulu awo mdziko muno. Ndizomwe tikupitirira pasi mmawa panopa ukavota, tikamati mmawa 6 koloko tikavote zimenezo. Osasekerera anthu amene ali ndi makhalidwe otani kodi opusa awayi. Teni tikavote mwawo nyinji mopanda kutani kodi mopanda kuopsezedwa. Izi zomanena kuti ati mukachoka kukavota muzikalembesa mayina kwa mfumu uyu kuti azakupasa, azakuganizirani, kapena kuti chimanga kapena kuti chani, chimanga chasiyidwa siyidwa, zimenezo nzaboza. Ngati asiyako chimanga, ingo mukakavota kuchako mukavotera chipani chomwe niyo chakumtima kwanu chomwe mukuchifuna, ingopitani kwa mfumu akakupaseni chimangacho, ndi chanu chimene chocho, misonkho yanu imeneyoyo. Koma osanena kuti mumakavota na kuti ndikatenge thumba la chimanga ndikamvotere kwakuti ifoti andiuza kuti andipasa thumba la chimanga ndikachoka kovota. Inuyo akuziwani bwanji kuti mwamvotera iyeyo? Akulonjezani kunena kuti mukatha kuvota mupite mukatenge matumba achimanga. Nyamukani mukangokavota amene mujamo president wa kumtima kwanu, iyeyonso musakamvoterenso yayi. Kenako mukangomuuza kuti ndakuvotera ndipase thumba chimanga ichi, muone ngati angapereke, muone ngati angapereke. Akupusisani, akupusisani amenewo. Ndiponso ojambula akangojambula kachene ka ballot kachako kumpeza wajambula foni kache, mpondeni kuti anthu ena atengerepo phunziro amene atumidwa kuti atani kodi apange zimenezo. Pali apolisi pamene pajapo, agwire ntchito yawo, agwire ntchito yawo. Ngakhalenso apolisi aja akuoneka kuti atenga kale mbali panopo, komatu zimenezo sizitheka mdziko muno, zimenezo sizitheka. Amalawi panopa ndiye agwirizana kale, Nsanje to Chitipa zochita akuziziwa. Amalawi 7.2 million amene ajawo agwirizana kale. Ananena kale malemu Saulos Chilima kuti ukazaona munthu mwakumenyana ndewu ena ayamba kuluma, muziwe kuti aluza ndewu. Ngati mwayamba kumapereka ndalama mwa mafumu mumu kunena kuti anthu azikatenga akachoka kovota akajambule kamene kachako, mwaluza inuyo, mwaluza. Osayerekeza afuna akakudindise inu umene koko. Anthu sangakusekerereni kuti akuoneni mukujambula kovotera kachi. Akumangisani kuleko zisankho izi mukati muchire nazo maso mmwamba. Anthu amene tikukavota afe mukathera kundende.